Bienvenue sur Aiba Cartoons, la chaîne préférée des petits et des grands. Aujourd'hui, nous allons explorer un monde fascinant, celui des animaux qui peuvent changer de couleur. Oui, vous avez bien entendu. Certains animaux possèdent un vrai super pouvoir. Ils transforment leur apparence comme par magie. Préparez-vous à découvrir des caméléons, des pieuvres, des seiches, des grenouilles, des poissons et même quelques crabes extraordinaires. Commençons par le caméléon, l'un des plus célèbres de tous. Le caméléon peut passer du vert au rouge, au jaune et parfois même au bleu. Mais il ne change pas de couleur juste pour être joli. Parfois, il veut se cacher dans les feuilles ou les branches pour échapper aux prédateurs. D'autres fois, il change de couleur pour parler à ses amis caméléons, montrer qu'il est content, en colère. Et comment fait-il cela? Sa peau contient des cellules très spéciales qu'on appelle les chromatophores. Ces cellules contiennent des pigments qui peuvent bouger et créer toutes sortes de couleurs, comme si le caméléon avait un pinceau magique sur sa peau. Mais le caméléon n'est pas le seul animal capable de faire ce tour de magie. La pieuvre, elle, peut changer de couleur et même de texture. Elle peut devenir lisse ou toute rugueuse, rayée ou tachetée, et parfois elle peut même briller légèrement pour surprendre ses ennemis. La pieuvre utilise ces transformations pour se cacher, attraper ses proies et envoyer des messages à ses amis pieuvres. Elle est comme un petit caméléon sous-marin, mais encore plus étonnante. Les seiches sont également incroyables. Elles peuvent créer des véritables arcs-en-ciel sur leur corps, et elles utilisent cette capacité pour effrayer leurs ennemis. Même certaines grenouilles peuvent changer de couleur. Elles deviennent vertes pour se fondre dans les feuilles, et brun clair ou jaune lorsqu'elles se déplacent sur le sol. Et les poissons de récif? Certains passent du bleu au rouge ou au violet, selon leur humeur ou leur environnement. Certains crabes et crevettes font la même chose pour se fondre dans le sable ou parmi les coraux, comme de petits magiciens de la nature. Mais comment tous ces animaux font-ils pour changer de couleur si rapidement? Eh bien, ils possèdent des cellules spéciales dans leur peau, les chromatophores, les iridophores et les leucophores. Ces cellules peuvent réfléchir la lumière, montrer ou cacher des pigments et créer de nouvelles couleurs en quelques secondes seulement. C'est comme si la nature leur avait donné une palette de peintres magiques prête à être utilisée quand ils en ont besoin. Maintenant, imaginez que vous soyez un caméléon, une pieuvre ou même une petite grenouille. Quelle couleur choisiriez-vous pour vous cacher? Et si vous vouliez montrer que vous êtes content ou excité, quelle couleur prendriez-vous? La nature est vraiment magique, pleine de surprises, et ces animaux nous montrent combien elle est ingénieuse et belle. Alors, explorateurs, souvenez-vous, les caméléons, les pieuvres, les seiches, les grenouilles, les poissons et même certains crabes, extraordinaires, utilisent la couleur pour survivre, communiquer et protéger leur monde. La prochaine fois que vous verrez un animal, observez bien sa couleur. Elle pourrait vous raconter un secret incroyable. Rose, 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 c'est la couleur des rêves. Rose, rose, comme un doux nuage. Rouge, rouge, comme le feu de l'été. Rouge, rouge, ça me fait sauter. Bleu, bleu, comme le ciel ensoleillé. Vert, vert, l'herbe sous les pieds. Jaune, jaune, le soleil si brillant. Jaune, jaune, ça me rend vivant. Bleu, bleu, comme le ciel ensoleillé. Vert, vert, l'herbe sous les pieds. Jaune, jaune, le soleil si brillant. Jaune, jaune, ça me rend vivant. Bleu, bleu, comme le ciel ensoleillé. Vert, vert, l'herbe sous les pieds. Stomp, stomp, sur le sol on bondit. Stomp, stomp, tous ensemble on sourit.
you ready to learn English? Bienvenue dans ma classe. Apprenons l'anglais ensemble. Je te présente tes camarades de classe. Zachary, Lola, Camille et notre mascotte Boubou. Bien, passons aux choses sérieuses. Découvrons les couleurs en anglais. Let's go. Blue. Bleu, Blue. The sky is blue. Blue. I love blue colors, they make me happy. Blue is beautiful. Repeat after me. Blue. Say blue. Orange. Orange is one of my favorite colors too. Do you like orange? Carrots are orange and they are excellent for your health. le rose et le violet sont mes couleurs préférées. Regarde ma jolie robe. Pink, say after me, pink. Red used to scare me, but now I love it. Red is amazing. Look at these flowers. Yellow, just like me. Repeat after me. Yellow. Yes, say. Yellow. Purple. 1, 2, 3. Repeat after me. Purple. Green. This one is easy. Repeat after me. Green. Yay. Reconnais-tu ces deux couleurs? Oui. Vert et rouge. À présent, dis-le en anglais. Green and red. À bientôt pour d'autres couleurs.